agkakapintas unay ateng paspasdek na dumdumanga alikamen amin dagitoy ket parnoyen alawagi anataknen. This song is brought to you by J. Sorneo Collection. Nudong tengen ti agsapa naisaganan iti gargaret na ragagi katang anatadem martilyo paet ken punen alawagi iti mangtubay pinapintas unay abalay isut utek amang putar langaken buya iti pagilian dagiti agkakapintas unay ateng paspasdek na dumdum